Wie jarig is, trakteert. 75 jaar Ali's Drugstore. Kom en vier dit met ons mee op zaterdag 30 september. Bij elke aankoop krijg jij op die dag wat van ons mee. En elke 75ste klant ontvangt een speciale prijs. Kom en vier dit met ons mee. 75 jaar Ali's Drugstore en wij trakteren jou op zaterdag 30 september de hele dag in onze winkel. Ali's Drugstore. Al 75 jaren de zaak die meer biedt dan zijn naam doet vermoeden. Tourtonnelaan 127, telefoon 474718 of app 877795. Donderdag, de wonderdag, de gebedsdag voor heel Suriname. Dan wi bigin melde ala den klanten nanga den simpel, ik bedoel iedereen die bij Ali's Drugstore al jaren zijn dingen haalt. Wel, 30 september aanstaande. Daarna hiep, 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 je hoort het al, 50 jaar Ali's. Ja. En wi bigin bari vanaf Post 1, de Markt, Wall Street, Goliath, te kon miti yu, san e fal anga mevrouw Joan achter de kassa apart. Zo. Wi disi na a decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschap. Professor in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, zo. Tapu a dek. En dan omeni man aksi mi taki: Deko, yu fentis no yere mi ya, san e psa? Heb je naar Karel geluisterd? Welke Karel bedoel je? Is het Karel a man san e brei a heri veld kawan? Nee, a no a Karel dati wi e bedoel. Sortu Karel? Nee, a no a Karel dati tu. Sortu Karel yu e... So, Maka. Nee, a no Maka. So. Wi arki, luku, si, hoor, begrijp, kijk en verstaan. A no Karel Breeveld. A no Karel Bouterse. Het is Karel Eckhorst, maar zij ook die man van Suriname daar bij IMF. Zo. Wi arki, luku, si, hoor, begrijp, lees a tekening en verstaan. Naar zeggen fu Karel Eckhorst, dan man ben taki: niet altijd is geld het probleem. Toch? Want den boi e reken te den moni dan na ala dape. Dyari nanga oso yu mu abi tapu en. No meki boi so we Dyuka Lawtye ben singi en sensi toen. En lang terug, ik was toen 19 jaar. Dan Yorku ben taigi mi in het leven, Cedric, moet je niet denken dat je elke dag geld in je zak gaat hebben. Maar je moet wel kredietwaardig zijn. Yorku no lei, so. Wi arki, luku, si, hoor, begrijp, kijk en verstaan. En a kredietwaardigheid fu yu abi te maken nanga a stabiliteit. En naar zeggen fu Karel Eckhorst, de IMF-programma, a no wan programma fu reis. Fa yu e bedoel? Dan mi o taki nanga den monteur, want yu sabi tak' a decologie na eenvoudige taal, wi e broko a nieuws, san kan de soms e luku pikinso ingewikkeld, dan wikkelen we het uit. Snap je? Ja. Mi e bari den man na El Gawas, is het ala den wikkelingen, we mi o wikkelen anders. We luister, si, hoor, begrijp, lees a tekening en verstaan. Naar zeggen van Karel Eckhorst, dan a programma fu IMF san Sranan de ini a uitvoering nownow de, a no wan programma fu reis, is geen productieprogramma, is een stabilisatieprogramma. En dan mi e kon baka na den monteur. Yu sabi a ten san den man e rei carburetor wagi. Toch? Zo. Zie, links stuur, manual, Corolla, Mitsubishi, Honda, Civic. Yu sabi den Honda toch? Maar arki, dan had je één challenge. Un no ben voer op fu reis. Maar soms kon je het hebben taki a karu doti. Dan houdt die auto geen gas. Yu abi fu tangi gas, noso a wagi e dede, ala den sortu sani. Efu yu no rei den model wagi dati, yu a no legend toch. Je begrijpt wat ik bedoel. Maar dan den monteur onder unu sabi tak' san yu mus du, a wagi mus bigin stationair. Efu a no e station, dati wani taki san psa. Wakti, Dyogo, even, Dyogo, ya, Jurgen, yu, san yu denki a kan de efu a wagi no e station? So. Nee, a kan de a timing tu no. Na timing dan no start. Nee, arki no. Dus na zeggen fu Karel Eckhorst, na leki fa wan monteur bo leg a tori uit kon miti yu, dan economie mus bigin stationair. A mus drai station gewoon, yu no abi fu gi gas, want af en toe den man ben abi fu gi gas, èn yu sabi Hoefdraad, Hoefdraad ben gi gas gevaarlijk. Maandelijks a man ben gi gas. Dan taki a man ben leni dati wan sentiment, zoek La Celle, Continel, begrijp je? Het betalen van salaris was een enorme uitdaging, als je begrijpt wat ik bedoel. Anno november, tori wi taxibedrijf. Zo. Dus na zeggen fu Karel Eckert, dan san mus gebeuren, a economie mus bigin station. Èn te a bigin station, dan wi o si taki ai, san un mus du fu fine tune. Maar fu fine tune gaan we veel meer moeten doen. Èn dape na productie. More production, more production. Je gaat budget jezelf, body. Zo. Want a programma now na budget yourself. Èn na zeggen fu Karel Eckert, a no ala sani na moni. Want soms yu mus e Wilhelmina tu. Je moet soms die wil hebben om door te gaan. Want soms je hebt leiders die leiden, maar soms heb je leiders die door het volk geleid worden. Dan noemen mensen ook volksleiders. Het volk leidt ze. Den e du sani fu meki a volk firi bun èn dan den e kisi un. Singi a volksmuziekschool ernstig zo. Dus na zeggen fu Karel Eckert, dan a man feni taki bepaalde sani wi e leg wan lesa o langa. Maar na Orno Louis Doedel. Want anno november, un Sabrina. Hij zegt meer dan 29 jaar al, of 19 jaar. A man taki sinds 1990, toen ik 10 jaar oud was. Sinds toen praten we over saneren van wat? Afbouw van wie? Stopzetten met wat? Oh, want na anno november, un Sabrina. Taki na Continel wi e pai nol eind van de maand e supa dupa dup dup. A no super Saamaka. Maar wi e subsidieer een heleboel. En dat kan niet, het past niet, het is niet gezond. Yu o koso wan noto of yu o nisi wan dagu. Zo. Na zeggen fu Karel Eckert. Dan wi e wan yepi a volk. Taki a pôtisma no mus teki a sentiment e pai nol tumsi gi a olifant. Ma dan gelukkig te yu pôti baa, dan yu abi en over fu bai a top-up, no. Wat lief van ons, no. Zo. Dus na zeggen fu Karel Eckert, dan un mus luku taki a ontbreken fu leiderschap no abi alleen te maken met de regering. Het heeft te maken op elk ander vlak, aan een vlak wi bedoel. Zo. Tapu dek. It's getting hot in here. Zo, je kan zeggen wat je wil. Maar je voelt het. Yu e firi en. Yu e sweti leki wan dagu. Dagu no e sweti, nee, den langa den tongo gewoon. Dat gebeurt er nu. En ze hijgen meer. Daarom let erop, mensen, dat je genoeg water hebt in die drinkbakken van je dieren. En zet het niet in de zon, a beest srefi no wani dringi faya watra. Begrijp je? Zet het ergens in de schaduw en luku fu dagu no naki en trowe, want zo in disi hitte, mijn God, it's getting hot in here. Èn yu sabi taki yu de hard ini a musumbla, nee, a no musumbla, pardon. Hard ini a piri baka na spits. Yu sabi, efu yu na wan buschauffeur, yu sidon now de ini a bus dape a eindhalte, yu sabi. A klapstoel a yu sei, yu e kow yesi dape, snap je? Ini disi faya son, wan faya son tyari niet eens wan ijsje van je meisje. We, stel je voor. Stel je voor taki a e firi. Dus kijk, laten we zeggen, we hebben een anders georiënteerde zonnestelsel. En wat mi bedoel ik? Kijk, je kan geboren zijn 60 graden, maar je voelt je plotseling 100. Snap je? Dus dati na a gevoelstemperatuur nu. Want now a gelijk a kon de transgender. Dus pe a mus de, snap, nee, nee, kijk niet zo naar die zon, man. Ach, man. Dan man taki, nee, dat zon no mus schijn na mi tapu, efu a zon kon transgender. Zo, we luisteren nou. Het voelt anders aan. Bloedhete dagen. De gevoelstemperatuur zal misschien dicht bij 41 liggen. De gevoel. Dus voel je het? Aiba, je voelt het, je voelt het, zo. Maar de werkelijke temperatuur kan de in a buurt fu 36 kon miti 37. En toch na hot, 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 mucho caliente. Zo. Dus leki a decoloog fu a faculteit. Mi e bigin taigi ala sma, efu yu e move ini a son, yu ede nel pireli leki midi fu mi dya, poti wan pet na en tapu. No tai kwando yu Edmund, want dat is ook niet goed, want dan wani taki ventilatie, yu ede o overheat. Snap je wel? Dus dan un ben sabi na kaba leibo, dati den droge tijddagen san bo kon bo de droger. Erg, a no gewoon droog, na droger dan de droogste die je ooit hebt gehad. Bijna mi wani taki droge. Ma te mi taki droger, dan yu o go denki na a brada fu secte mi e bedoel. Yu sabi toch, Rissa Steinberg, nee, a no man. Dus un luku bun nanga droogte nanga droger. Yu sabi taki droger dringi kba, efu droger dringi wan sani, nee, un let tapu a man, un naki a man wan, naki wan dringi voor de zekerheid. Na a man nen droger kba, san yu wani miti a man ini a soni disi. So. We arki, luku, si, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Dus daarom mi leki a decoloog van faculteit e bigin adviseer ala man. Drink voldoende water. So. Yu e leisi a tekening. En Volvo tapu a dek. En Coroni, klein maar prettig. Laat hem, laat hij zelf rijden. Mi no e go broko kersi moro. Wasi wasi de na a bon. So. Un no sabi efu wasi wasi o de na a bon. Ma Pomeroon, kokosnoot en spices. A no kokosnoot, coconut en spices. Ei, wakti, wakti. Owru batman, owru kwaiman, owru hosselman, owru tempoman. Un taigi mi. Yu sabi pe Club Coconut ben de? So. Kon luku efu den owru wakaman fu a kade sabi. Langs welke straat stond Club Coconut? So. Arki bun. A no un no bedoel Pomeroon, coconut en spices, yere, want die gaan in de komende maanden ertoe overgaan om 65.000 kokosbomen, kokosplanten in het district Coronie te planten. Wat zijn ze van plan? Plant alles zo. We mensen, luku, yu kan bigin meki contact nanga Gabriel. Yu sabi Gabriel toch? Oké, meneer Chakot, je weet wie ik bedoel. Bigin link op nanga man. En dan we bedoel ala den man di echt wani wroko, yere, a no den winti wan lanti pai, yu sabi, echte man san wani wroko. We, yu mus de a CEO fu kan drai a business. En a CEO van Pomeroon, de Brit Neil Passmore, heeft bekendgemaakt na a plechtigheid na Totnesi, Totnes. We gaan op zeker 1000 hectare, arki bun, 65.000 kokosbomen planten. Ha. Dat wordt een enorme operatie. In Guyana is Pomeroon al een paar jaar actief en daar hebben ze een areaal van 700 hectare. Dus dya den man wani top op go miti dri barki bij. En zijn we ernstig of serieus of we plei man? San na eigenlijk? Zo. Volgens Passmore richt het bedrijf zich op 4C-filosofie. San na dati? Deze zijn coconut, community, carbon en collaboration. Dus na fo C. Yu begrijp? Coconut na eerste C. En te nanga now un no man taigi mi pe Club Coconut ben de. Owru wakaman fu a kade. So. Communicatie, carbon nanga collaboration, dati wani taki na samenwerking. So. Dus a berekent taki, un yere kba taki a coconut e doro son, wan na 65.000 fu a coconut den man o prani. En a berekent taki a kronto watra, sabi toch, want yu no, yu sabi sani moo betee, yu o si fa watra o gwe ini coconut bee. We, yu no o si fa a o gwe ini, ma yu o si wel fa a o kmopo uit en. Want kokoswater behoort tot een van de producten die Pomeroon zal gaan exporteren. Dus oké, ook voor de lokale markt. Ik kan stel je voor, we bai, echt, je gelooft het niet, no? We bai, taki en baka deko. Mi no e bribi. We importeer kronto watra. Mijn God, zo. Ongelooflijk, no? Wel, luister, zie. Hoor, begrijp, kijk en verstaan. Laten we een vijfde C bijvoegen. Maar even net a man taki 4C. Toch sabi de 4C baka. Coconut, communication, carbon en collaboration. Den man taki wi o poti ete wan. We zetten nog één, dan worden het er vijf. Zo. Dat zei president Chandrika Persat Santokhi in zijn speech. A man taki laat we nog een C bijzetten. En allemaal dyompo bari Cedric. Mi taki nee, mens. Mi sabi taki na wan bekend nen nanga wan C, en efu yu nen skrifi nanga wan S, yu a no wan echte Cedric. Nee, yu mus luku bun, yu mus voorzichtig. Nee, voorzichtig. Maar luister nou, die vijfde C is niet voor Cedric. Die vijfde C is Coronie. Dus coconut, communication, carbon, collaboration. En president Chan taki poti ete wan C bij. Coronie, zo. Maar naar zeggen van de president dan, wroko de fu du, mi pikin. Ya, san psa, Coronieman, suma hori baka, mi pikin. Zo. Winter, a.k.a. de DC, Michael Winter. Van Coronie zegt Coronie in opmars. Zo. Dati wani taki, Mo moni, mo moni, mo moni. So, Mo Production nanga Mo Moni. Oh. Yu e leisi a tekening. En Volvo. Tapu a dek. En dan esde dan mi ben de eventjes te tapu a Oostkade. Dan mi e bari ala den man san e rij a Paramaribo, Albina. Den Bernie, yu sabi toch, Konyunyun, Oppolani, ala den man dati, yu sabi. Den man fu a kade, long time no see. Yu sabi, ne, o, dan poti ete wan si, want long time no see. Ma arki no, yu mus berekenen tak' esde dan mi schaats go tapu a kade. En dan a ben de wan soft launch. A no launch tranga ete toch. Opening fu a campus. Huh? San na san eigenlijk? Wel, luister, kom tegen yu. Yu sabi taki fa a man nen baka. Ya, man, mi no man kon tapu a man nen, yongu. Ai, Ray, nee, man. A man taki mi go a sikoo, so. Ma dan, yu mus berekenen taki, a no kan taki den pikin no e go a sikoo. En dan omen sma e aksi taki, ma san ede den go so fa a sikoo? Dus helemaal in Paramaribo. Huh. Dus dan, un skreki. Un skreki, want a eerste stom ben poti. Ma di den man taki, oké, a eerste stom poti, dan yu sabi, a VP taki a no e dyompo, a no e springen in de handjes. Ik klap eens in de handjes, blij, blij, blij. Hij wacht liever rustig, dat is alles voorbij. Sja. Wel, hij was er bij de eerste steenlegging. En hij zei, hij gaat nog niet springen naar boven. Hij neemt het nog steeds rustig, zegt hij. Hij wacht rustig. En hij heeft rustig gewacht. En hij voelde zich, a man taki, tide na mi dei, ye. Tide na Bravo dei. Tide, nee, dat was gisteren. Hij was blij. Bravo dyompo dansi. Die koning van het Afro-koninkrijk. A man dansi, ze zeiden. Hij was blij. Niet omdat hij lotto heeft gewonnen, hoor. Maar ook al zou hij het winnen, hoeveel blij zou hij? Hoe zou hij meer blijer kunnen zijn dan gisteren? Nee, hij was al blijerst. Hij was het blijerst. Bijna is de Ubeka Karaman Blijdwijk. Brunswijk no ben pas is de naam. Gewoon Ronnie Blijdwijk. Hij was zo blij. Klappen in de handjes. Zo. Maar onderwijs is een basis. En daarom meki te a decoloog e taigi un taki a den dri sani dati un e luku. A onderwijs, a veiligheid nanga volksgezondheid. Ala tra sani wi o meki muiti, wi o suku lasel. Ma den dri sani dati de bun prenspari, ma dati na overheid zorg. So. We dan VP sabi san na ontbering. Want hij heeft kilometers gelopen naar school. Echt, hè? Je wist het niet, no? A sentiment no ben lighter vloed toen der tijd. Na walk like a champion. En a man ben de leki Bujubi. Maar dan arki no, het scholencomplex is gefinancierd door de Islamic Development Bank. Yere? A Islamitische Ontwikkelingsbank. En daarom meki in Sranan dya, te mi e taigi, ik kom uit Kwata. Kwata is mijn buurt. Mi kweki nanga ala de verschillende religieuze stromingen lid ini a pasi pe mi e tan. Dus daarom meki un mus sabi tak' un mus libi nanga unsrefi. Want di den man fu Islamic Development Bank taki, oké, den e dyuka sentiment kon, hebben ze niet gezegd het moet alleen komen waar er islam mensen wonen. Nee. Nee. Dus de lang gekoesterde wens van Zijner Excellentie, Hoogheid, Majesteit, Braafheid, Koning van het Afro-Koninkrijk, Brunswijk, ging gisteren tot vervulling. En yu mus berekenen taki a ben bigin kba dape, want yu mus berekenen persoonlijk aanwezig toch. Dan kon mi si wan foto fu yu nanga Inke nanga Wonnie. Ja, je weet het, we komen allemaal uit Kwata. Bagdad forever. Zo. We luister, zie. Hoor, begrijp, kijk en verstaan. We de koning van het Afro-Koninkrijk was beretrots. En ook aan het woord kwam districtsbewoner hemzelf, voorzitter van de Nationale Assemblee, Marinus Bee, en a taki, kijk, als je komt van het district, dan yu e yere taki telkens, telkens. Den pikin no man dansi als je over bent. Gefeliciteerd als je bent geslaagd. Maar a slagingspercentage a sani ben weri bij ede. Te fu kaba bij ben bigin luku a sani taki wi o abi fu Louis Dudel wan sani, want het kan niet. Taki telkens, telkens. 0% geslaagde, telkens te a san fei. A fu fei, a fu fei, a fu fei beite. Ma disi yali bei taki nee. Geen gedonder. Ze hebben hem beretrots gemaakt. En hij zegt het ook, un no kan libi a pikin ewan. Un mus sorgu, ha. Un mus sorgu tak' den ouders plei den rol tu. A no fu yu e broko dagu keti fu go naki juffrouw, want juffrouw naki yu pikin. Yere san bei taki, nee. Na fu go luku, go fiti, fiti, miti, miti. Want deel fu voeden wan pikin op, na voeden yusrefi op tu. Dus efu a pikin e teki leri, yusrefi leki bigisma abi fu teki leri fu kan begeleid en. En naar zeggen fu a president, die ook aanwezig was, a taki luister. We hebben ook gelopen. Twee districtsjongens e drai a kondre. Everybody. Tu wakaman e drai a kondre. En met wakaman bedoel ik, ze hebben beide ver gelopen om op school te zijn. Ik kan stel je voor. Dus Chan ben mu waka kon vanaf dorp 2 kilometer kan fesi. Dan man futu toko toko geri sansankila. Dan man saka sulu dorson fu go na AMS. Oh. Den ben denki a ten dati na coconut oil tok. Te Chan poti a krotoli so dan man drai a krol gesi Amitabh Bachchan. So, ya begrijp. Ma den begrijp taki Henry Ory, de minister van Onderwijs, a taki kijk, a grani disi a man mus kisi. Deze eer moet hij krijgen. Dankzij hem is er ook grond beschikbaar gesteld fu meki a campus kon, dat zei Henry Ory. Dus dan man taki bravo, yu mag tampu, dan yu teki big up. So. Yu e leisi a tekening en Volvo. Dus dan den assembleeleden, Rajender Debi, Cedric van Samson, Roy Mohan, en mevrouw Mingun, je weet wie ik bedoel, dat Surian, ben de aanwezig, Obed Canapé, Geneviève de Koningin van Marowijne, die was er ook, natuurlijk was ze erbij. A en poti a eerste ston. So, a en nanga ston no fadon. So, ze was er bij de eerste steenlegging. En is bijna trots om te zeggen, ja, ja, Marowijne abi eigi schoolcampus. So. Yu e leisi a tekening en Volvo. Tapu a dek. En dan, kijk mensen. Soms te yu yere bepaalde sani, dan bijna yu e skreki. Ma yu sabi taki, leki fa Bravo ben taki en. Zijner Excellentie Hoogheid Majesteit, dan man ben leg a tori uit. Dati na a Islamic Development Bank. En Mohammed Sahil Yasser, hij is momenteel in Suriname. Hij is de topman van de Islamic Development Bank. Dati wani taki a man kon luku EKK-raad, luku fa den project e waka. En leki fa yu yere taki a sikoo di bow dape a Mungo tapu. Kon mi taigi yu, a no Bravo moni ye. No waka e taki lolo sani nanga yu mofu. So, dus na Islamic Development Bank poti a moni. Dus daarom den man kon EKK-raad luku taki ala sani taekwondo, Bundesliga. So, maar dan luister nou. Dan Mohammed Al-Yasser bigin meldu taki Sranan, un mus kon na ini island. Want efu un plei don don dia, don don dia o. A moni kba, dan dadelijk un e libi dya leki domme domme hert. Un kan de leki domme domme hert. Want naar zeggen fu ISDB topman, dan nanga a aanwezigheid fu olie en gas voor onze kust, dan winsi unu nanga den Dutch abi wan band, en te den man taki Dutch, a no Duitsers un e bedoel. Te den man e taki Duitsers, dan zegt men de Germans. Maar te den man e taki Dutch, dan bedoelt men de Nederlanders. Dus un mus luku bun taki un no kisi a Dutch disease. Dus dan bijna mi o aksi minister Amar Ramadin efu a man no kan bigin vaccineer heri Sranan tegen a Dutch disease. Want efu un no vaccineer, ma even, san yu e koso wan noto, yu e nisi wan dagu, wat is het eigenlijk? Wat zijn die symptomen? Je krijgt last van een zwakke economie. Hoe komt dat dan? So, we a Dutch disease. Dati wani taki, yu e bigin meki maus wan sentiment ini wan model. En yu no e focus fu seti center wan tra inkomstenstream. Wan luku, kon broko en gi meki yu ferstan. Yu si a decoloog fu a faculteit, na 10 yari kba a programma tapu a dek de. Toch, yu kent het, toch? Oké. Dan yu bereken taki Raga John ben de a origineel artiest. Na Raga John ben bosi a tyun, a tapu a dek, a tapu a dek, a tapu a dek, a tapu a dek, a tapu a dek. A libi luku tof, a tapu a dek. Pe den man e seri lusu sigaret, a tapu a dek. Dat was die tune van toen. Ma den baka denki taki den o Mickey Mouse a sentiment, dan den o bigin luku wan tra inkomstenstream. Un no kan wakti a Dutch disease. Dan door ontdekking van oom Theo Clark, yu sabi. Èn a grani dati yu mag gi Theo tu, hè. Want na Theo Clark ontdek a dek, luku a man taki dek, yu mus du wan programma, boi, tapu a dek, fa yu si en. So, ma dan arki no, het gaat erom dati yu wan tra inkomstenstream kon creëer. Yu begrijp? Dus dan un no, a Dutch disease no ben man teki unu. Snap je wel? Dus dan te fu kaba, un de ini a hydroponics, un e prani, un e seri, dus a Dutch disease no kan teki unu. Yu no kan abi wan wroko nomo, dan yu wani libi leki wan koning. San yu psa nanga yu? Na creation ini a nation. So. Yu begrijp? Dus yu sabi taki altijd un e libi na en tapu. Un no e tnapu na en sei. Snap je wel? We arki no, na zeggen fu Mohamed Al Yasser. Dan a man bigin warskow Sranan, kon un no kisi a Dutch disease. Dati wani taki kon un no go sidon bow tapu a moni fu a olie en gas wan. Dan un no ontwikkel den tra sectoren. Kon un libi Cyrex nanga smoke even erbuiten. So. Yu e leisi a tekening en Volvo. Decologisch bekeken. En dan werkelijk, yu yere kba taki na zaterdag begint het. En voor alle 75ste klant een speciale prijs. Dus voor de 75ste, de 150ste, voor de twee, en ook 10% korting over die gehele linie. Ja toch, mevrouw Joan? Doe niet zo hoor, mevrouw. U lacht, zie je? U lacht weer. Juffrouw houdt van lachen. Zo. Yu e leisi a tekening en Volvo. Tapu a dek. Maar yu mag reken taki, we taki over den sani san a staat mus sorgu gi, hè, dati na onderwijs, volksgezondheid en veiligheid. Maar nog steeds zijn nog niet alle kinderen geplaatst. Oh. Hoewel dinsdag inschrijfperiode eigenlijk gi a voortgezet onderwijs ben mus de ronde tafel kba. Yu sabi toch, want kijk, u taigi kba, ik heb nog maar vijf, hoor. Ik heb er nog maar vijf, vijf, vijf fu den tasi san yu wani, den tasi san yu wani. En kijk, ik heb, nee, deze vijf laat ik echt voor dekkelisten. Efu yu wani bai a tasi, de feifi tasi san tan, het zijn collectors item. Omdat er is een batch gemaakt van 1000 van die tassen. En van die 1000 zijn er nog maar vijf over. Weer eens san mi taki. Dus sorgu taki yu de uniek. So. Maar dan arki, luku, si, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Na zeggen van minister Henry Ory. Dan eigenlijk a sani no abi pori. Want heel veel ouders willen hun kind heel graag in de buurt op school. Zodat gewoon yu kan plei van ala libi suma de soso wakaman. Dus yu kan lopen naar school als een wakaman. Snap je wel? Zo. Maar vanaf yu pai nol Sub-Zero. Dat wil taki als je met de bus moet gaan, dan na elke dag sentiment. En dat is ook duur voor de ouders. Lopen, lopen is gezond. De bus nemen maakt je rond, snap je? Oh. Yu e leisi a tekening en Volvo. Decologisch bekeken. En de vakbonden, Redi Barco, of bijna wil zeggen Redi Musu. Nee, ik zeg Redi Barco, Redi Barco. Hij is bevredigd. Nee, nee, laat me het goed zeggen, want dadelijk ga je denken van, hey, hij is ook bezig met Fanny, Fanny kloppers in de handjes. Nee, hij zegt de gesprekken hebben hem bevredigd. Nee, dat ook niet. Dat klinkt, nee, die formulering. Nee, nee, dat is niet die formulering. Hij is, nee, de gesprekken waren naar tevredenheid. Ja, dus dat, laten we dat zeggen, toch? Dus de gesprekken waren familie van Hanna en Jogo en Bert tevreden. Zo, we luisteren nou. Maar Redi Barco, de rode man met die rode baret. Je kent hem als Rudy, is het Rudy of Hugo? Blanker mi bedoel. A man geeft aan taki werkelijk un taxibedrijf full tank nanga a regering. Maar a no doro so a tempo ete. Dus hij zegt, hij wacht even, want het is aangehouden. Is het in verzekering gesteld? Nee, dat de van die BTW, BTW, die BTW is aangehouden. De verhoging van BTW van 5 naar 10% is in verzekering, nee, pardon, is aangehouden. Baka di den man klutsa, ik zie, en ze zaten daar aan tafel. Ik zie meneer Lloyd Paul. Meneer Bakker, is het Wim Bakker? Nee, is die andere Bakkerman van BOG. Ik zie die rode Barco man, die man met zijn Redi Barco zit erbij. Berry, Berry, Berenstein. En Berenstein bewust, ik heb gehoord, hij zet geen lipgloss meer. Gewoon bewust a man no e poti lipgloss moro, want a man feni, solanga a man lip e brenki, den man feni taki na a yongu. A man nyan sibrede bun wan sentiment. So. Yu leisi a tekening. En Volvo. Decologisch bekeken. Winsi. Ben daar decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschap. Professor in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, zo. Tapu a dek.